Babasıydı Abdullah, annesiydi Halime, süt annesiydi doğdu cadde tevhine. Teşekkür Ederim Allah'ım, seni çok seviyorum Allah'ım. Teşekkür ederim Allah'ım, seni çok seviyorum Allah'ım. Baba, ondan getirir misin yine? Getir karıştır iyice. Yok. Nişasta mı? Evet. Güzelse getirir misin? Önce biraz yoğur. Yoğurdum ya. Hayır karışma. Ne yapıyorsun sen şimdi? Hamur.